Laengz zingh mbuo mienh muoz-doic ih hnoi taux naaiv ceng mbuo nyei Tin-Hungh, Ziouv Yesu Giduc, zoux mbuo nyei Ziouv, gunv mbuo nyei maengc. Se jangx la'kuqv diqv dien wuov, jangx mbuo yunh jien. Mba'hnoi tiv gorngv nzunc mi'aqv, mv baac tov gorngv nzunc benx nqa'haav laai nzunc. Mba'hnoi dongh wuov mbuo mingh tengx jienv zoux Englo wuov deix, mba'hnoi gorngv wuov deix 50 ndorn nyaanh wuov. Liuz nor mv haiz haaix dauh mbuox, liuz nor mangc gaax haaix dauh ndortv yie mbuo ndoi wuov. Liuz nor, gorngv mbuo nyei nzuonx mingh haiz mbuo haiz mv nzoih nor lorh nor tov mbuox kungx ih hnoi mienh gauh camv deix. Liuz nor mbuo haaix dauh nyei ndortv nor tov mbuox wuov, bun yie mbuo aengx fungx nzuonx. Ndortv yie mbuo ndoi mv baac mbuo gorngv yie mbuo daaih fungx nzuonx, yie mv gorngv nor longc mi'aqv mv baac oc. Se hnangv haaix yaac se longx nyei, wuov se gorngv deix mv baac mv longc oc, gorngv nziaauc hnangv oc, wuov nyei mbuo haaix dauh wuov dingx laaih nor, wuov tov mbuo wuov mbuox. Nyei wuov, yie oix tov gorngv diqv dien, yie mbuo ganh i hmuangv nyei wuov nyei jauv louc bun mbuo mienh muoz-doic muangx wuov. Nyei biaux daaih naaiv deic-bung, biaux daaih naaiv deic-bung nyei jauv naaiv, maaih ziangh hoc mbuo yietc zungv taux naaiv mv baac maaih ziangh hoc mbuo biaux daaih yaac maiv zuqc kouv ndongc haaix. Taux naaiv deic-bung daaih maaih yaac kouv nyei cingx daaih taux. Liuz nor yie gorngv taux diqv dien yie mbuo i hmuangv nyei jauv ndongc haaix aqc, taux naaiv deic-bung naaiv, yie mbuo biaux cuotv yaac mv zeiz yietc jauv, yie mbuo i hmuangv naaic mv zeiz yietc jauv. Yie guangc jienv nyei sieqv dorn nyei biaux daaih, biaux taux Janx-Taiv deic daaih yiem i ziex hnoi cingx daaih nyei sieqv dorn taux jienv nyei maa mbuo, nyei youz mbuo deix cingx daaih nqa'haav daaih guangc jienv ninh daaih. Yie mbuo, yie gengh biaux maengc wuov nyungc. Se gorngv maiv biaux yaac daaih kouv aqv. Liuz nor se biaux maengc, liemh auv-jueiv yaac guangc jienv, liemh domh mienh yaac guangc jienv. Biaux daaih nyei ziangh hoc taux Janx-Taiv deic, laengz zingh Tin-Hungh bun Janx-Taiv deic-bung nyei hungh jaa zipv mbuo jiex mingh yiem jienv se kuh yiem nyei. Wuov zanc yie mbuo yiem Siang-Kamv Sunx naaic se ninh mbuo maiv gunv yie mbuo ndongc haaix hniev, zoux liangx zoux ndeic hnangv mbuo deic-bung nor zoux duqv nyei, ninh mbuo gorqv-mienh daaih zoux nyei. Liuz nor mv baac biaux daaih yiem naaic, yiem i ziex hnyangx naaic, yie mbuo daaih taux naaiv sponsor zipv yie mbuo. Yie mv gorngv nor mbuo yaac mv hiuv duqv gorngv yie mbuo i hmuangv naaic hnangv haaix nor daaih, gengh ndongc naaic kouv nyei. Daaih taux sponsor zipv jienv yie mbuo nor, dorh yie mbuo i hmuangv caux i dauh fu'jueiv bieqc norm biauv bieqc mingh haiz ndau wuov, yie mbuo gauh jiem jiu mengh weiv gorngv naaiv mbuo nyei biauv. Yie mangc yie maengx naaiv gengh nzueic dingc aqv nyungc. Janx nzaatv ziangx si mbopv baeqc zaengh zaengh nyei, mangc wuov maengx naaic dongh maaih norm dieh nor an naaic nyanc hnaangx dieh naaic, wuov jienv diemv kaaix zorqv nduov biouv, a'ngunc biouv fai haaix nyungc an daaih nzueic nyei, zorqv ziqc biouv an jienv wuov, wuov jienv diemv kaaix. Naaiv mangc daaih daaih, mbuo maiv puix duqv yiem naaiv nyungc dorngx nyungc. Ga'jiem gorngv naaiv mbuo nyei biauv. Liuz nor nqa'haav hnoi mingh koi duqc, koi maengx deix kaa nzetc deix duqc dorn naaic, koi daaih mangc buatc lui-houx camv gorx, ndui daaih ndui, siang deix yaac maaih, luz deix yaac maaih, heh yaac maaih. Koi maengx zouv nyanc dorngx caeng yienv ndui daaih ndui laih nzormc zoux daaih hnyauv ben nyei. Maaih nzoih nzengc jorqv, haaix nyungc maaih nzoih nzengc nzueic gaax jienv wuov. Yie gorngv mbuox, yie mbuo juv mengh wuov ga'jiem naaic mbuox ninh, mbuox dongh norm biauv daaih janx longc daaih dorh nzuonx, yie mbuo maaih fu'jueiv nyei deix muoqv zuqc waaic. Ninh gorngv norm biauv ga'naaiv yietc zungv norm mbuo nyei nzengc nor aqv. Yie benx fu'zoih mienh mi'aqv. Gengh se hiuv duqv hnangv haaix nor laengz zingh Tin-Hungh aqv. Yiem wuov ndoqc wuov nyei kouv oc, biaux hmuangv doic zungv guangc jienv biaux, jueiv zungv guangc jienv biaux, biaux daaih diev kouv diev naanc ziex kang. Mv baac taux liemh zeih yietc i ziex hnoi benx butv-zoih mienh nyungc horngh maaih nzoih nzengc aqv. Aa, yie naaiv gengh haiz laengz zingh Tin-Hungh nyei. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic, mbuo yie naaiv seix zaangc naaiv hnangv nor. Mbuo yie naaiv seix zaangc naaiv maaih deix ziangh hoc mbuo buangh ziex nyungc naanc zingh, buangh ziex nyungc kouv naanc, buangh ziex nyungc mienh, mienh zoux bun mbuo mun, mienh zoux bun mbuo nzauh, mienh zoux bun mbuo kouv, mienh zoux bun mbuo maaih naanc ziex nyungc. Mienh zoux bun mbuo haih butv baengc nyei, mienh mbuo mienh muoz-doic maaih deix aqv. Norm dorngx naaiv jienv nyei bun mbuo. Yie jangx zuqc ba'hnoi mbuo jiex saau longc ninh lorz njiec, maaih la'suc zanc caux yie i dauh benx baengc mienh. I dauh butv baengc mienh bueix gen dorh ngaanc hnangv, ninh bueix bung yie, bueix bung yie, zungv lungh muonz daaih bueix mv njormh benx nyei mienh kouv baengc kouv. Mv baac ih daaih zungv se longx nzengc daaih hnangv nor. Laengz zingh Tin-Hungh, mbuo mienh muoz-doic mbuo jangx jienv deix Ging-Sou ninh gorngv taux mbuo yiem naaiv seix zaangc naaiv, yiem naaiv baamh gen naaiv maaih ziangh hoc mbuo buangh ziex nyungc nyei nzaic zingh, mv baac mbuo mv dungx guangc Tin-Hungh. Tin-Hungh nyei njang-laangc wuov ndaangc maengx liouh ziangx longx nyei bun mbuo, mbuo mienh muoz-doic yiem naaiv baamh gen naaiv. Mbuo sienx Yesu mienh yaac maiv haih biaux ndutv oc naanc zingh nyei jauv. Maaih deix laaic duqv gorngv, o, mbuo sienx Yesu mienh mbuo ziouc mv zuqc buangh. Mv zeiz, mienh muoz-doic buangh nyei, mv baac mbuo longc noic diev. Tin-Hungh liouh jienv wuov ndaangc nyei njang-laangc bun mbuo. Mbuo mangc da'nyeic Ko^lin^to Sou. Mbuo buatc yiem Ko^lin^to Sou oc, da'feix zaang 17 yiemc mingh, mv baac naaiv yie, naaiv 16 yiemc mingh taux naaiv, maiv an 16, kungx an 17, mv baac yiem 17 mingh oc. Yie bun ndortv mingh baac. Liuz nor, 16 yiemc mingh ninh gorngv taux, weic naaiv mbuo maiv namx hnyouv, maiv gunv mbuo nyei sin gunv zoux gunv hei jienv njiec, mv baac mbuo nyei hnyouv yietc hnoi beiv yietc hnoi siang. Ninh gorngv, o, Ging-Sou ninh gorngv, mbuo nyei naanc zingh, mbuo nyei kouv naanc hnangv gorngv mbuo lunx nor, mbuo mv gaengh haaix naanc haiz mv deix Ging-Sou yiem zuqc mbuo, mv baac zuov mbuo gox deix nyei ziangh hoc nor, mv yiem Ging-Sou ndortv taux mbuo mi'aqv. Liuz nor mbuo mangc 17 yiemc ninh gorngv mbuo buangh zuqc dangh baav naaiv deix faix-fiuv sic oix bun mbuo duqv yietc liuz nyei njang-laangc, liemh maiv lamh beiv dorngx nyei njang-laangc oc. Ninh gorngv taux mbuo yiem naaiv baamh gen naaiv mbuo diev mv zeiz hungh hec oc, mienh muoz-doic. Mv baac Tin-Hungh gorngv taux naaiv faix-fiuv nyei njang-laangc, weic zuqc maiv zeiz yietc liuz diev mun diev kouv. Naaiv oix beiv taux tin-dorngh guoqv nyei naanc zingh, oix beiv taux mbuo yiem naaiv seix zaangc buangh nyei jauv. Se gorngv mbuo yiem deic nyuoqc mbuo buangh nyei jauv, se gorngv mbuo guangc Tin-Hungh, meih maiv sienx Tin-Hungh naaic, mbuo yiem deic nyuoqc buangh nyei jauv naaic yietc liuz zuqc kouv, yietc liuz zuqc naanc, yietc liuz zuqc mun, maiv maaih ziangh hoc dingh. Mv baac beiv taux deic nyuoqc nyei jauv, mbuo yiem naaiv seix zaangc naaiv mbuo buangh deix jauv naaiv benx faix-fiuv nyei sic. Ninh gorngv mbuo maaih ziangh hoc, mbuo maaih ziangh hoc yiem naaiv seix zaangc naaiv mbuo buangh nyei jauv maaih nyei. Ging-Sou ninh gorngv taux mbuo mv buangh hnangv mbuo buatc mba'hnoi taux youz jiez gorn dorh ninh tov zuiz, mbuo ninh daaih leiz-baaix dorngh ninh zungv zuqc maaih lengc jeiv ninh nyei don zueiz jienv ziex daaih, zueiz duqv taux ziangh hoc. Mv baac ih zanc ninh maiv zueiz aqv. Ih zanc ninh maiv zueiz, ninh norm don aqv oc. Taux mbuo fih hnangv nyei zueiz hnangv nor, longx mi'aqv, mienh muoz-doic. Hnangv nor mbuo yietc zungv Yesu mienh maaih deix mbuo buangh aqv, mbuo cuotv Yesu aqv. Kouv gorx-diev duqv naaic mbuo gorngv, o, nzunc hnoi yie zuqc cuotv mingh mangc gaax lorz haaix nyungc buoqc zaangc nyei jauv haih tengx duqv yie, haih duqv longx deix, mbuo cuotv naaiv zuov Yesu aqv. Mienh muoz-doic, mv deix Ging-Sou ninh gorngv, mv deix jauv naaiv maiv fungc beiv taux Tin-Guoqv nyei njang-laangc dongh mbuo maaih deix baav zaic zingh deix jauv. Ninh gorngv mbuo yiem wuov tin-dorngh guoqv nyei ziangh hoc mv deix jauv naaiv maiv maaih aqv. Ninh gorngv yietc liuz duqv njang-laangc, yietc liuz duqv njien-youh, yietc liuz duqv orn-lorqc naaiv bun tengx mbuo yiem naaiv seix zaangc mbuo. Se gorngv mbuo haaix dauh buangh zuqc mv deix zaic zingh hnangv mba'hnoi nor, Tin-Hungh gorngv deix, haaix dauh buangh zuqc mv deix zaic zingh, mbuo mv zeiz hnangv daaih ih zanc naaiv baamh gen mbuo buangh mv deix jauv nyei jauv naaiv, mbuo haih mun hnyouv weic mbuo zuqc diev mun, diev wuom-mueic, diev ziex nyungc. Mv baac mbuo yie buangh mbuo hnamv taux nqa'haav hingv tin-dorngh guoqv nyei jauv, hnamv taux nqa'haav hingv nyei njang-laangc. Mbuo yiem naaiv baamh gen aqv, yie tov ziqc zuiz zuqc dongh yie mbuo hnyangx-jeiv hlang deix. Hnangv yie mbuo gox deix naaiv, La'cic fai Fuqv Mengh fai yie fai yiem naaiv leiz-baaix dorngh deix yie mbuo gauh gox deix hnangv. maaih mueic aqv, mv maaih haaix nyungc aqv, maiv lamh mangc dorngx, maiv lamh kaux dorngx aqv. Cuotv liuz Tin-Hungh taux jiu-baang doic hnangv. Banh zeic yaac nzengc mi'aqv. Zoux njang-laangc nyei jauv yaac maiv njang-laangc aqv. Mienh mborqv lorh mborqv nzox bun zaux ndongc haaix njien kuh nyiemz yaac maiv nyiemz maiv loh ih zanc aqv. Hnangv zinh ndaangc lunx deix norm ziangh hoc nor, mienh mborqv deix lorh nzox maah, mborqv maaih buo zueih mbuo daaih zaux cingx mborqv dongz nzengc aqv. Mv baac ih zanc maiv hnangv naaic loh, mborqv gau, nzox mborqv tong nzengc, mbuo ziouc haiz maiv ndanc taux mbuo. Weic zuqc mv maaih aqv, mv maaih buonc aqv. Se gorngv mbuo yietv haiz baamh gen nyei jauv hnangv nor lorh, mbuo se jangx taux Tin-Hungh nyei njang-laangc. Mbuo naaiv baamh gen diev deix ziex nyungc mbuo jangx taux Tin-Hungh nyei njang-laangc, bun mbuo taux wuov zanc mbuo gengh maaih duqv njang-laangc. Tin-Hungh gorngv hnangv nor mbuo mv zuqc beiv taux. Maaih ziangh hoc mbuo zoux ziex nyungc nyei wuov kouv nyei jauv, buangh zuqc ziex nyungc yaac longx nyei jauv. Dongh deix mbuo zuqc borngz jienv mingh, hungx jienv wuov ndaangc mingh. Tin-Hungh gorngv nzaic zingh nyei ziangh hoc jiex liuz, yie bun mbuo duqv njang-laangc. Nzaic zingh mv zeiz yietc liuz yiem mbuo nyei maengc oc. Mienh muoz doic, mv maaih leiz. Butv baengc fai nzaic zingh fai la'nyauv nyei sic mv maaih leiz yietc liuz yiem mbuo nyei maengc. Mv maaih, mv maaih leiz. Maaih norm hnoi ninh oix zuqc biaux yiem mbuo nyei maengc cuotv mingh. Yie gorngv taux butv baengc nyei jauv, yie gorngv diqv dien zingh ginx weic yie ganh. Yie butv nyei baengc aac, gorngv zanc mbuo haiz camv aqv, yie mbuo njoux. Yie butv nyei baengc nzengc butv taux zungv oix zuqc gorngv waac bun taux auv-cueiv nyungc ndongc naaic. Zungv hnangv jangx mbuo gorngv mienh waac gorngv paaiv waac, paaiv liuz aqv, paaiv liuz zanc se yiem nyei. Hnangv nor, mbuo taux wuov norm ziangh hoc nor mbuo hnamv daaih nzengc loh, naaiv ziangh hoc baamh gen nzengc, mbuo zuqc paaiv waac oc. Auv-jueiv duqv nyungc, jueiv gauh duqv nyungc, naaic duqv nyungc, saah duqv nyungc, naaic duqv nyungc, haaix nyungc mbuo zungv daaih paaiv ziangx nzengc mi'aqv. Hnangv nor, kouv taux ndongc naaic. Mv baac se paaiv ziangx mv baac mbuo gaengh duqv weic zuqc yie se yiem jienv nyei. Kouv ndongc naaiv. Mv baac mbuo hnamv taux wuov ndaangc tin-dorngh guoqv nyei njang-laangc naaiv, mbuo paaiv maaih mbuo sienx longx Tin-Hungh bun mbuo nyei sienx fim corc se aengx gauh wuonv mingh wuov ndaangc. Mbuo zuqc jangx taux Tin-Hungh nyei njang-laangc, mbuo cingx daaih haih wuonv mingh wuov ndaangc. Mv zeiz mbuo hiuv duqv maaih mienh camv nyei buangh zuqc mv deix nzaic zingh nyei jauv. Mbuo cuotv Yesu yaac maaih, biaux Yesu yaac maaih, nqemh Yesu yaac maaih, maaih deix hemx jienv cuotv yaac maaih oc. Mienh muoz doic, dongh hnangv nor jienv nyei. Mv baac yie oix bun mbuo mienh muoz doic maiv zeiz hnangv naaic, bun mbuo jangx jienv Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mbuo nyei njang-laangc wuov ndaangc nyei jauv, dongh mbuo duqv longx nyei sic gauh maaih njang-laangc wuov mangc. Yie maaih Yo^han Sou 16 zaang mangc ninh 33 yiemc, ninh gorngv taux dongh deix Ging-Sou bun mbuo hiuv. 33 zaang ninh gorngv, Yie hnangv naaiv nor mbuox meih mbuo, oix meih mbuo caux yie juangc maengc ziangh, ziouc duqv baengh orn. Yiem naaiv baamh gen meih mbuo maaih kouv naanc, mv baac gunv bungx hnyouv, yie hingh jiex baamh gen nyei jauv. Ziouv Yesu gorngv deix jauv naaiv. Ziouv Yesu gorngv mbuo yiem baamh gen nyei ziangh hoc, mbuo taux yie juangc maengc ziangh. Mbuo yiem baamh gen nyei ziangh hoc kouv nyei, maaih ziex nyungc nzaic zingh bun taux mbuo, maaih ziex nyungc kouv naanc bun taux mbuo. Mv baac mbuo sienx yie maah, mbuo caux yie juangc maengc ziangh maah, yie oix bun mbuo duqv baengh orn nyei nyungc. Se gorngv mbuo ziepc zuoqv sienx Yesu, mbuo ziepc zuoqv gan Yesu, muangx Yesu nyei waac, mbuo maaih naanc zingh nyei, mv baac mbuo maaih baengh orn nyei, mienh muoz doic. Hnangv nor maaih naanc zingh aengx maaih baengh orn zorpc jienv, maiv haih hnangv naaic. Mv baac mbuo sienx Yesu, ziepc zuoqv sienx Yesu nyei mienh maaih nyei, maaih nzaic zingh, maaih naanc zingh yiem jienv, mv baac baengh orn nyei nyungc. Yie haiz maaih dauh zunh doz mienh, ninh yiem wuov ninh ganh caux ninh nyei cancer gorngv waac. Ninh hnoi ninh zunh doz ninh hemx ninh nyei cancer, ninh gorngv, Meih dauh cancer aac, yiem yie lauh aqv meih. Meih laaic duqv meih zoux bun yie daic, meih maiv haih daic nor. Hnangv hnoi yie daic meih yaac daaih faaux daic fih hnangv nyei, yiem nyei maengc meih norm cancer. Haiz ninh zunh doz hnangv nor hemx ganh nyei cancer, bun lungh ndiev mienh muoz hnangv nor, mbuo mienh muoz doic. Ziouv Yesu gorngv meih caux yie juangc maengc ziangh aqv. Gunv dongh deix naanc zingh naaiv maiv haih hingh mbuo. Dongh deix wuonh baengc maiv haih hingh mbuo, mv baac mbuo duqv Yesu laengz nyei ngaengc waac. Ninh gorngv, Yie bun meih duqv baengh orn nyei hnyouv. Se gorngv mbuo mv maaih Tin-Hungh nor, hnangv nor butv baengc aqv, guaix doic aqv. I hmuangv meih guaix yie guaix meih, laaix wuov donx hnaangx, cingx daaih bun yie butv baengc fai laaix wuov nzunc meih zoux nzauh cingx bun yie mv nzang nziepv nyei fai, yie naaic butv baengc daaih fai? Laaix wuov nzunc meih laaix yie, laaix meih mbuo guaix doic yie naaiv seix zaangc hnangv nor butv baengc hnangv nor. Mv baac se gorngv mbuo maaih Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc, Tin-Hungh gorngv meih nyei baengc, mv baac meih maaih baengh orn nyei. Weic zuqc mbuo za'gengh sienx Tin-Hungh, mbuo hnamv jienv baengc naaiv, mbuo daaih zuqc butv haaix dauh buangh zuqc haaix dauh yaac haih butv nyei. Mv baac mbuo nyei hnyouv mbuo hnamv taux Tin-Hungh yiem mbuo nyei hnyouv, yiem mbuo nyei maengc. Mbuo haiz maiv gamh nziex deix baengc dongz, yaac maiv gamh nziex taux dongh deix nzaic zingh, maiv gamh nziex taux deix naanc zingh, mbuo gamh nziex deix nyei. Hnangv nor mbuo deix ziangh hoc mbuo bieqc taux naaiv baac zuqc buangh baengc. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic, mbuo hiuv duqv, mbuo hiuv duqv, mbuo mouz dauh mienh mbuo hiuv duqv gorngv mbuo baqv COVID naaic, mbuo mv oix butv baengc nor mbuo duqv baqv, gorngv mbuo baqv mbuo zuqc butv baengc. Hnangv nor, mv baac mbuo hiuv duqv fai hnoi Thursday, Thursday, 3-4 โมง yie baqv, baqv 4 sin wuov sin. Baqv liuz, hnangv daaih benx jienv baengc butv aqv. Baqv liuz, mingh taux ndie koiv aqv. Daaih maiv haaix maaih haaix nyungc haiz jiex duqv nyei. Mv gamh nziex oc, mienh muoz-doic, yie gorngv, mbuo mienh muoz-doic, hnangv nor Tin-Hungh ceix baengh orn bun mbuo, Tin-Hungh ceix orn-lorqc bun mbuo. Mbuo maaih nyei naanc zingh ninh gorngv maaih ziangh hoc nor mbuo haiz aqc duqv bun mbuo biaux mv ndutv nyei mbuo nyei naanc zingh ninh gorngv. Ninh gorngv Yesu jaa-ndaangc gorngv, taux wuov hnoi meih mbuo guangc yie mv baac hnangv nor, Zaangc Diex maiv guangc. Ziouv Yesu gorngv mbuox ninh sai-gorx gorngv, taux wuov zanc hnoi nor meih mbuo guangc nzengc yie. Ninh gorngv, Ziouv Yesu gorngv taux ninh sai-gorx, gorngv taux ninh naanc zingh, gorngv taux ninh la'nyauv ziex nyungc mv baac Tin-Hungh maiv guangc. Hnangv nor, maaih ziangh hoc mbuo mienh muoz-doic, mbuo maaih naanc zingh nyei ziangh hoc nor, haiz haaix jangx mienh haiz guangc mbuo nyei nor. Hnangv nor maaih ziangh hoc yie haiz hmuangx deix, yie haiz maaih ziangh hoc yie lorz korv mingh lorz doic oc, korv mingh go ni, mingh fatv ni, lorz mbuo ganh douz baan gox deix gorngv waac bieqc hnyouv doic nyei, dongh yie mbuo norm hnyangx-jeiv hnangv jaax-youz mbuo ni fai fu-mengh mbuo oc, ziex dauh gox deix daaih bieqc hnyouv doic nyei, mbuo korv gorngv waac tengx hnyouv jaqv lo haaix, dongh daaih gorngv zuqc waac lauh nyei yie naaic. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic, Ziouv Yesu ninh gorngv mbuox taux ninh gong-zoh mbuo, yiem naaiv seix zaangc mbuo gunv taux yie juangc maengc ziangh, gunv mbuo buangh nyei nzaic zingh ziex nyungc mv baac dongh mbuo taux yie juangc maengc ziangh wuov deix, yie bun meih mbuo duqv baengh orn nyei mienh muoz-doic. Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo duqv baengh orn hnangv. Baamh gen maiv haih maaih haaix dauh bun mbuo duqv baengh orn, mv baac baamh gen haih bun mbuo nzaeng jaax nyei. Mv baac Tin-Hungh kungx ceix baengh orn bun mbuo hnangv, mienh muoz-doic. Ninh gorngv, hnangv ih zanc nor mbuo mienh muoz-doic mbuo aengx mangc yiemc oc. Mbuo mangc yiemc huaav Singx Nzung Sou, Loz-Ging Sou mangc gaax, hnangv haaix nor gorngv taux bun mbuo yietc zungv sienx Yesu mienh nyei waac hnangv nor hiuv duqv gorngv Singx Nzung Sou, Ndaawitv Hungh Diex fiev daaih, Tin-Hungh bun ninh fiev taux ninh nyei waac daaih bun mbuo hiuv taux. Mbuo mangc 34 wuov zaang Ging-Sou. 34 wuov zaang yiem 17 mingh taux 19 yiemc ninh gorngv taux kuv mienh heuc jienv tov Ziouv muangx haiz mi'aqv, bun mbuo biaux ndutv yietc zungv kouv naanc oc. Ninh gorngv, 18 yiemc ninh gorngv, Ziouv yiem nitv fatv hnyouv mun nyei mienh, yaac njoux hnyouv yuqc, hnyouv mun mba'nziu yuqc nyei mienh oc. Ninh gorngv, kuv mienh buangh kouv naanc camv nyei. Ninh gorngv, mv baac Ziouv njoux ninh biaux ndutv nzengc kouv naanc camv nyei. Gunv kuv mienh mv baac haih buangh zuqc kouv naanc camv nyei. Mv baac Tin-Hungh oix njoux mbuo ndutv, mienh muoz-doic, Tin-Hungh njoux ndutv mbuo nyei naanc zingh, dongh mbuo nyei kouv naanc, dongh mbuo mun hnyouv, dongh mbuo guaax hnyouv, maaih ziex nyungc gorngv ziex, mienh muoz-doic. Yiem naaiv ninh gorngv mbuo zuqc heuc nyei, mienh muoz-doic. Maaih deix ziangh hoc mbuo kouv butv baengc naanc zingh hnangv naaiv, mbuo zueiz jienv, zueiz jienv haaix dauh haih tengx duqv mbuo? Mbuo sienx Yesu mienh aah, mbuo buangh zuqc naanc zingh nyei ziangh hoc, dongh mbuo qiemx zuqc nyei ziangh hoc, mbuo mv baac zuqc heuc nyei. Mbuo zuqc tov, mbuo zuqc daux gaux tov Tin-Hungh tengx mbuo. Tov Tin-Hungh tengx mbuo dongh mbuo maaih nyei naanc zingh wuov nyungc. Taux Tin-Hungh tengx nyei hnoi, Tin-Hungh tengx mi'aqv, tengx mbuo zorqv mbuo nyei naanc zingh. Ninh gorngv kuv mienh tov nyei waac Ziouv haiz mi'aqv. Ziouv nitv fatv mbuox yiem mbuo nyei ga'hlen tengx mbuo. Hnangv nor mbuo mienh muoz-doic, mbuo maaih lamh kaux nyei mienh muoz-doic, mbuo buatc naaiv seix zaangc, se gorngv mbuo za'gengh ziepc zuoqv sienx Yesu, mbuo Yesu mienh yaac maaih. Tov zuiz oc. Maaih deix nyei naeqc jaang daic yaac maaih. Maaih mienh nyanc ndie daic yaac maaih. Maaih mienh zoux ziex nyungc daic yaac maaih. Mbuo Yesu mienh daic, weic zuqc mv za'gengh ziepc zuoqv nyei hiuv Ging-Sou nyei waac, mv zeiz ziepc zuoqv nyei gan Tin-Hungh nyei leiz nyei mienh aah, maaih nyei. Mv baac se gorngv mbuo za'gengh ziepc zuoqv nyei sienx Yesu naaiv, mv deix jauv naaiv mv zoux hoic mbuo. Ziouv Yesu ninh yiem fatv maaih hnyouv mun nyei mienh, mba'nziu yuqc nyei mienh, Tin-Hungh nitv fatv mbuo mienh muoz-doic. Mbuo maaih ziangh hoc mbuo haiz hnangv mba'nziu yuqc nor, norm ziangh hoc mbuo yietc se zuqc kaux wuonv mbuo nyei Tin-Hungh. Dongh norm ziangh hoc mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh aqv. Dongh norm ziangh hoc mbuo yietc se oix zuqc nitv fatv Tin-Hungh, bun Tin-Hungh yaac nitv fatv mbuo, tengx mbuo haih bieqc hnyouv taux Tin-Hungh nyei leiz. Norm ziangh hoc mbuo ziouc haih duqv njien-youh. Mienh muoz-doic, Tin-Hungh oix bun mbuo nitv fatv ninh maaih nyungc baav naaic. Se gorngv mbuo ba'laqc njien-youh nyei mienh, butv-zoih mienh, Ziouv Yesu gorngv daaih butv-zoih mienh bieqc tin-dorngh guoqv gauh aqc jiex ba'gi yungh cunx jiex sin nyuic. Mbuo naaiv doh naanc nyei mienh, mbuo ziepc zuoqv nyei sienx Tin-Hungh, Tin-Hungh oix bun mbuo bieqc tin-dorngh guoqv maaih njien-youh. Mv baac butv-zoih mienh daaih njien-youh naaiv seix zaangc, maaih zinh maaih nyaanh gaux duqv longc, ninh mbuo maiv taux haaix nyungc la'nyauv. Mv deix naaiv aqc haic bieqc tin-dorngh guoqv. Dongh mbuo daaih leiz-baaix dorngh, dongh mbuo daaih kouv nyei mienh naaiv, Tin-Hungh oix bun mbuo bieqc tin-dorngh guoqv se weic mbuo jouh Ziouv Yesu nyei domh qaqv. Ziouv Yesu bun mbuo hungh hec bieqc. Hnangv nor se dongh mv joux waac bun mbuo jangx jienv nyei, ninh gorngv Tin-Hungh haiz tengx mbuo biaux ndutv kuonx naanc nyei jauv. Mbuo mienh muoz-doic, Tin-Hungh tengx mbuo biaux. Maaih ziex nzunc mbuo mv sienx Yesu, dongh mbuo mv deix mienh naaiv, maaih ziex nzunc nor mbuo gengh haiz maiv jauv cuotv aqv. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh nor, Tin-Hungh tengx mbuo biaux duqv cuotv nyei. Mienh muoz-doic, mv duqv, maiv dungx faix hnyouv. Ninh gorngv, liuz nor mbuo da'nyeic joux waac nor, mbuo jangx jienv ninh gorngv, mbuo hnamv gaax haaix nyungc gauh jienv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh njoux mbuo, tengx mbuo yiem naaiv seix zaangc biaux ndutv ziex nyungc nyei naanc zingh. Maaih ziex nyungc nyei naanc zingh mbuo zuqc haiz jangx biaux ndutv hnangv jiex yie gorngv jiex daaih nor. Waac paaiv nzunc yaac paaiv nzunc, bun dorn bun jueiv, bun auv-jueiv hmuangv doic mbuo paaiv ziex nzunc aqv. Mv baac mbuo zuqc se ziangh jienv daaih taux ih zanc. Hnangv nor Tin-Hungh ninh gorngv, hnamv mangc gaax haaix nyungc gauh longc jienv jiex yiem mbuo nyei maengc. Mbuo hnamv mangc gaax Tin-Hungh longc jienv nyei fai? Naaiv seix zaangc nyei jauv gauh longc jienv nyei fai? Naaiv mbuo maaih buonc ginv nyei, mienh muoz-doic. Tin-Hungh maiv aapv mbuo sienx, Tin-Hungh maiv hoic mbuo sienx, Tin-Hungh maiv zoux haaix nyungc bun mbuo sienx. Mbuo sienx naaiv mbuo ganh oix sienx. Mbuo ganh hnamv taux Tin-Hungh benx mbuo nyei ziangh maengc. Mbuo hnamv mangc gaax Tin-Hungh haih njoux mbuo. Mbuo hnamv mangc gaax haaix dauh haih bun duqv mbuo duqv baengh orn duqv njien-youh. Mbuo ganh haiz Tin-Hungh jienv. Wuov dauh mienh ninh gorngv duqv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo. Mbuo mangc yiemc, mienh muoz-doic, mbuo mangc yiemc Maako Sou mangc gaax. Maako Sou oc, mbuo mangc 12 wuov zaang oc, mangc gaax ninh hnangv nor gorngv taux, mbuo buatc Ziouv Yesu bun Maako fiev yiemc Ging-Sou daaih bun mbuo ih zanc haih hiuv duqv taux gorngv hnangv nor yiem naaiv seix zaangc mbuo mangc 12 zaang 30 mingh taux 31, mangc gaax dongh yiemc Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv taux, ninh gorngv, oix zuqc longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh, longc nzengc qaqv hnamv Ziouv, meih nyei Tin-Hungh. Da'nyeic nyungc ninh gorngv, da'nyeic diuh leiz se dongh naaiv, oix zuqc hnamv mienh hnangv hnamv ganh. O, mbuo mienh muoz-doic, Ziouv Yesu gorngv jienv haic. Mbuo ih zanc yiem naaiv seix zaangc mbuo sienx Yesu mienh gan naaiv i diuh hnangv duqv. Maiv zeiz hnangv naaiv zinh ndaangc nor gan da'yietv da'nyeic mingh taux zuqc maaih 10 diuh, 31, 32, saauv taux mingh 10 diuh, maiv zuqc hnangv naaic. Mv baac i diuh jienv jiex bun mbuo Yesu mienh gan duqv, mienh muoz-doic. Mbuo hnangv gaax gan ziepc diuh, gan i diuh haaix nyungc gauh longc jienv. Aeqv, ninh gorngv taux yiem naaiv maaih i nyungc jienv taux bun mbuo yietc zungv mienh nyei jauv. Ninh gorngv taux yiem naaiv oc, mbuo buatc. Ninh gorngv da'yietv jiex, jienv jiex ninh gorngv da'yietv, Ziouv Yesu gorngv mbuo longc jienv jiex se da'yietv mbuo zuqc hnamv taux Tin-Hungh jienv yiem mbuo nyei maengc. Mv baac Tin-Hungh jienv haic bun taux mbuo yiem mbuo nyei maengc. Ninh gorngv mbuo longc nzengc hnyouv nyei fai? Naaiv benx da'yietv joux waac. Mbuo longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix, longc nzengc cong-mengh hnamv mbuo Tin-Hungh. Naaiv benx da'yietv. Naaiv mbuo ginv aqv. Da'nyeic diuh, hnamv mienh hnangv hnamv mbuo ganh nor. Naaiv benx da'nyeic diuh bun mbuo. Ziouv Yesu ninh gorngv taux, heuc mbuo dorh daaih hnamv taux mangc gaax, mbuo yiem naaiv seix zaangc mbuo bun haaix nyungc gauh jienv jiex yiem mbuo nyei maengc. Mbuo bun mbuo ganh nor fai? Mbuo bun Tin-Hungh nor fai gauh jienv jiex yiem mbuo nyei maengc fai? Mbuo bun gorx-youz gauh jienv jiex mbuo nyei maengc fai? O, mbuo dorh daaih corng mangc gaax. Yie loc hnamv taux, yie se gorngv maaih haaix dauh daaih hitv nyei biauv nor, yie hnangv haaix yie zungv zuqc dorh jienv daaih taux leiz-baaix dorngh. Mv baac yie duqv oc, diex hnoi domh mienh mbuo zoux cing-jaa, maaih haaix dauh daaih hitv mbuo biauv fai? Gorngv haaix dauh daaih hitv nor, yie zuqc dorh taux ninh mbuo daaih, taux daaih muangx Tin-Hungh nyei waac. Mienh muoz-doic, hnangv nor mbuo zuqc bun cing. Yiem mv deix i yiemc Ging-Sou ninh gorngv, jienv jiex longc hnyouv, longc cong-mengh, longc za'eix hnamv Tin-Hungh, naaiv benx da'yietv nyungc. Naaiv jienv yiem mbuo. Naaic nyei jauv mbuo zuqc hnamv mangc gaax, bun haaix nyungc gauh jienv jiex yiem mbuo nyei maengc. Liuz da'nyeic joux, hnamv mienh hnamv mbuo ganh. Liuz nor mbuo hnamv mangc gaax, hnamv mienh hnamv mbuo ganh nor, maaih ziangh hoc aqc deix bun mbuo baamh mienh nyei, aqc zuqc bun mbuo Yesu mienh nyei, aqc zuqc bun mbuo lungh ndiev nyei. Maaih deix mbuo gorngv nyei jauv naaiv yie haih gorngv nyei, hnamv mienh nyei jauv yie haih nyei. Mv baac yie zoux maiv nangc cuotv dongh Ging-Sou gorngv nyei waac. Yie buatc mbuo aav lamh deix tov zuiz oc, maaih mouz dauh mbuo daaih hnangv naaic, mbuo hnamv mienh nyei. Mv baac mbuo maiv haih nyei nyungc tengx nzengc mienh. Mv baac yietc nyungc mbuo haih zoux duqv. Mbuo daux gaux nyei ziangh hoc tov Tin-Hungh tengx jienv jiu-baang doic, tengx jienv mbuo nyei laangz zong mienh, tengx jienv mbuo gorx-youz doic. Hnangv nor yie mbuo fu'jueiv fun naaic, mbuo maaic biauv ndiev Saint Helens bun, bun wuov zanc baeqv mbuo aengx njiec mingh tengx. Ih taux ninh biauv lo yaac zueiz. Mv baac zuqc tengx ninh daux gaux tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo yiem naaic nitv zuqc doic naaic benx longx nyei doic, laanh hnamv laanh, laanh korv-lienh laanh. Naaiv jienv, mbuo maiv haih hnamv nzengc yie. Yie yaac maiv haih hnamv nzengc mbuo hnangv Ging-Sou hnamv. Mv baac yietc nyungc mbuo haih zoux aengx gorngv nzunc. Mbuo daux gaux tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo, ceix fuqv dongh mbuo haaix zanc yaac oix zuqc muangx jienv mbuo nyei telephone naaic. Mbuo zuqc muangx jienv mangc gaax haaix dauh butv baengc. Lengc jeiv mbuo zoux dengv bieiv mienh, mbuo zuqc muangx mbuo nyei telephone mangc gaax haaix zanc haaix dauh haiz gorngv nangc longx, mbuo zuqc tengx mienh daux gaux. Daux gaux tengx taux dongh wuov butv baengc nyei mienh, maaih naanc zingh nyei mienh naaic, jienv jiex mbuo zuqc tengx ninh mbuo daux gaux. Naaiv mbuo haih zoux nyei, naaiv mouz dauh mienh haih zoux nyei. Mienh muoz-doic, deix tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo, mbuo aengx mangc yiemc mangc gaax, Ging-Sou hnangv nor gorngv taux bun mbuo, haaix nyungc haih longc jienv jiex yiem mbuo nyei maengc tengx mbuo. Mbuo buatc naaic longc jienv nyei oc, yiem taux bun mbuo naaiv nyei, mbuo mangc da'yietv Ko^lin^to Sou. Mbuo mangc da'yietv Ko^lin^to Sou, yie haiz mv yiemc Ging-Sou jienv nyei bun mbuo naaiv. Ih ganh naaiv yie yaac hoqc mv yiemc Ging-Sou, yaac camv nyei yaac jangx mv yiemc Ging-Sou. Haaix zanc yaac jangx jienv naaiv yietc zaang da'yietv Ko^lin^to Sou 13 zaang naaiv yietc zaang sou gorngv taux hnamv mienh nyei jauv. Mbuo mv hiuv duqv gorngv Baulo naaic zinh ndaangc ninh zoux bun Yesu mienh ndongc haaix nyei mun, ndongc haaix nyei doqc. Mv baac nqa'haav laai ninh goiv hnyouv sienx Yesu daaih nyei ziangh hoc naaic, ninh, Tin-Hungh, Ziouv Yesu hnangv haaix nor bun ninh fiev yiemc Ging-Sou bun mbuo haiz aqc duqv hnamv mengh baeqc. Mv baac Singx Lingh bun Baulo fiev yiemc Ging-Sou daaih longx haic ninh. Mv zaang sou gorngv yietc zungv gorngv taux hnamv nyei jauv, hnamv mienh muoz nyei jauv, hnamv nyei za'eix, hnamv nyei eix leiz, hnangv haaix nor hnamv mienh. Mbuo se gorngv mbuo hnamv mienh maaih haaix nyungc eix leiz cuotv daaih bun mbuo. Liuz nor hnangv nor naaiv ninh gorngv dongh deix Ging-Sou nyei waac mbuo doqc mangc. Mbuo ndaauv nyei mv baac yiem da'yietv yiemc taux 13 yiemc, mv baac mbuo zoux 13 yiemc mv baac hnangv nor gorngv taux. Ninh gorngv, mv baac ih zanc corc maaih buo nyungc yiem jienv. Maaih sienx fim, ninh gorngv, maaih laanh hnamv dorngx, maaih laanh hnamv laanh, mv baac gauh jienv jiex se laanh hnamv laanh oc. Ninh gorngv, a'jang ninh gorngv taux nyei longc nzengc hnyouv, longc nzengc za'eix hnamv Tin-Hungh. Da'nyeic joux hnamv laangz zong mienh, hnangv hnamv ganh. Yiem naaiv ninh gorngv taux, ninh gorngv gauh longc, gauh hlo jiex, ninh gorngv gauh hlo jiex se laanh hnamv laanh. Dongh nyungc leiz hlo jiex, mienh muoz-doic, mbuo bun nyungc leiz zoux hlo yiem mbuo nyei maengc, mbuo Yesu mienh aqv. Mbuo maaih haaix dauh, maaih deix ziangh hoc mbuo bun mbuo ganh zoux hlo oc. Mbuo oix hnangv nor zoux, hnangv nor zoux. Mbuo oix hnangv nor yiem, mbuo hnangv nor yiem. Mbuo oix hnangv nor gorngv, mbuo hnangv nor gorngv mi'aqv. Mbuo bun mbuo ganh zoux hlo mi'aqv. Mbuo mv bun hnamv mienh nyei hnyouv zoux hlo yiem mbuo nyei maengc. Liuz nor yiem naaiv Ziouv Yesu bun Baulo fiev mv zeiz fienx cuotv daaih liouh taux bun taux ih zanc mbuo, bun mbuo hiuv duqv taux gorngv mbuo yiem naaiv seix zaangc naaiv, mbuo buatc hungh jaa yaac zoux hlo nyei, mv baac mv maaih hnamv mienh nyei jauv. Butv-zoih mienh zoux hlo nyei yaac maaih njien-youh nyei, mv baac mv maaih hnamv mienh nyei hnyouv. Mv baac Ziouv Yesu Tin-Hungh bun mbuo Yesu mienh nyei leiz ninh gorngv hnamv mienh nyei jauv zoux hlo yiem mbuo nyei maengc. Mbuo mouz dauh mienh mbuo zuqc bun dongh nyungc zoux hlo, hnamv mienh nyei hlo yiem mbuo nyei maengc. Liuz jienv nyei bun taux mbuo mienh muoz-doic mbuo, dongh deix Ging-Sou maiv nangc ndau bun mbuo, mv baac bun mbuo maaih lamh kaux, maaih lamh hnamv nyei dorngx. Liuz nor, mbuo longc dien ziangh hoc daux gaux oc. O yie mbuo cien oc, lungh zaangc Diex, yie mbuo Ziouv Yesu, yie mbuo Tin-Hungh, laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh ih hnoi bun deix Ging-Sou zorc yie mbuo nyei hnyouv, njoux yie mbuo nyei maengc, dorh yie mbuo, bun yie mbuo haih sienx, yie mbuo nyei sienx fim haih gan duqv zuqc meih Ziouv nyei waac. Yie mbuo leih meih Ziouv go, leih meih Ziouv nyei waac go haic. Tov Ziouv Yesu guangc yie mbuo zuiz, bun yie naaiv mingh bun yie mbuo, yie ganh caux jienv hmuangv doic, caux jienv jiu-baang doic, hoqc gan meih Ziouv deix waac, bun hnamv mienh nyei jauv zoux hlo gunv yie mbuo nyei maengc. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, yaac yie mbuo longc meih, genv meih Ziouv Tin-Hungh, hnamv meih Ziouv Tin-Hungh benx da'yietv, hnamv taux yie mbuo laangz zong mienh, yaac hnamv taux hnamv nyei jauv benx hlo, bun yie mbuo hnamv taux deix jauv. Laengz zingh Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, tov meih Ziouv ceix fuqv bun yie mbuo deix jiu-baang doic, bun yie mbuo maaih nyungc meih Ziouv nyei waac, Singx Lingh dorh yie mbuo. Laengz zingh dengv Yesu mbuox daux gaux. Aamen. Maaih buo joux nzutv nor waac bun mbuo mienh muoz-doic. Ninh gorngv, mbuo maaih nzaic zingh puonx hnyouv jiu bun mbuo nyei Tin-Hungh tengx mbuo zorc. Mbuo haaix zanc butv baengc, maaih nzaic zingh puonx hnyouv, maaih la'nyauv nyei sic, mbuo zuqc jouh Tin-Hungh, tov Tin-Hungh tengx mbuo zorc. Ndapv deix haih nyei, ndapv deix haih nyei, mv baac se gorngv mbuo jouh Tin-Hungh nyei qaqv maaih ziex nyungc. Mbuo maaih baengc hlo nyei ziangh hoc mbuo haih ndapv deix yaac tengx duqv zuqc nyei, mv baac mbuo jienv jiex mbuo tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo, bun ndapv deix hungh hec nyei bun yie daaih tengx duqv zuqc. Yie jangx zuqc dorh youz yangh ninh butv norm baengc naaic, yie tengx ninh daux gaux dingh liouh. Taux se haiz ninh haiz longx deix, cingx daaih jangx mingh. Mbuo hnamv taux Tin-Hungh nyei jauv gauh jienv jiex yiem mbuo nyei maengc fai yiem haaix? Maaih deix ziangh hoc mbuo hnamv Tin-Hungh ga'camv deix yaac maaih. Da'faam joux ninh gorngv, Tin-Hungh oix mbuo hnamv Tin-Hungh caux hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor, yaac bun hnamv mienh nyei jauv zoux hlo yiem mbuo nyei maengc. Laengz zingh oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo mienh muoz-doic. Dieh norm hitv cingx daaih buangh mangc gaax, dieh norm hitv wuov se mbuo hiuv duqv nyei taux ndortv zuqc, taux zuqc zoih daaih ih hnoi buatc ninh daaih. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo mienh muoz-doic. Dieh norm hitv mbuo zoix buangh jiex.